Staw. Ej, policja, ktoś przyjechać na tą komendę i pracę dać? Nie. Dzień dobry, Hej. Hej, obywatelu. witam. Hej, obywatelu. Czy chciałbyś złożyć datek na chore dzieci? Chcesz zjeść makowca? No mogę na chore dzieci. Wsiadaj. Nie, ale dam po prostu w gotówce. No wsiadać, panowie. Nie, nie dziękujemy. Makowca pojedziemy. Nie. No pojedziemy tylko na makowcu, no. To nie są policjanci. Ej, A dobra, Nie jednak policjant. Kościelny chłopak. Nie wiem. o Boże. To się nazywa No, kościelny chłopak. Słyszałeś, to był kościelny chłopak. Co ty robisz, Sadiu? Co ty łowisz? To był kościelny chłopak. To nie są policjanci, ja mam jabłkę. Co ty robisz? Są policjanci. Ostatnio widzę dużo alienowców. No i teraz na VMAXa będzie nasz nowy, no to jest proste. To jest taki... Crying boy. To jest taki cry boy. Ja.